Bien, tenemos este control de un cliente, el cual no enciende con baterías, solo conectado con cable se mantiene encendido. Al presionar da un destello y mientras lo tengamos presionado sigue parpadeando, pero en cuanto lo soltamos se apaga. Bueno, ya una vez desmontado encontramos que en el área inferior derecha había una resistencia con sarro. Bueno, de hecho ya no había nada de resistencia, al parecer le caía algún líquido, y por lo cual limpiamos y reemplazamos. Y listo, después de reemplazar lo que estaba dañado, estaba lleno de sarro. Por ahí una resistencia parece que se quemó, parece que hubo un corto, se reemplazó por una similar. No tenía otro control igual a la mano, pero con esa resistencia más o menos del mismo valor es que ya encendió. Lo ideal sería con otro control medir cuánto vale esa resistencia y reemplazarla. Nunca utilicen pura soldadura, lo que se conoce como un jumper, un puente, o si lo van a hacer con un alambre muy delgado, que en caso de que haya algún, algún consumo muy grande de amperaje, este se funda y se protege el control.